Abaye ngobani bafika? Yini mfethu? That is fair, man. Yini wakuthiwa? Don't that is fair, man. Yo. Like Yini? break up. Wow. Beside lo khona guys, breaking na 9 mara angivitsikanga. Onta ngoba Angivitsikanga. bathi no break una 9. Demand don't forget. Na lento bathi phelile ngicela ungeze ka papa. Siswakhe wafika la eGoli la. Amdlula lokudlula. Namhlanje I think uyastand manje unesha bathi ngabreaka na 9 ucabanga umuntu obreaka na 9 guys kabunje kabunje indaweni lesikhosta yena as MCL MC uLorenzo MC wenu ucela ama 2 rand uLorenzo MC ucela ama 2 rand ubanda uzero the MC uMC izinto zaka Lorenzo ulandela mabaceda ku live ne bakhuluma ukuthi mina ngidliwa ngama first meet up and them zuzu bekhona ugela bamiza ngobise besi-close ubudwa wakhe usilashi njengoba sobona baphela abadla ama-appetite ngakutshela isisa ukuthi naye awadla ama-appetite azofana nomngani wami anithi bathi mina ngidla ama-appetite nginonisa ama-appetite ngoba uyazi ukuthi bathi sha ama-appetite ntwana bathi uyafaka ntwana bathi yodla kanje like yawadla ngoba uyazi siyathokozembukile ngihamba lo Nompopi lo Lwalwa lo Neli bafethu all over from Emfulo abafethu eSkolpoli so bafethu not wasting time so bafethu kwahamba njani ngendaba ekaSkilashi lo Magaqela lo Sikhoba fethu kwava njani okay shop azicale kanjani shukuthi bekangikhapha let me talk it's okay kuba ndaba zokuthi okay mina nobani uzero uTK besi-close vele mntwana mangifuna imali angigayi naye makayifuna ngimnike sharp so there was a day ngibiko khaphaneli mangimkhapha kanjalo ngiyayehla vele makumele ngibuye kugcwele le yabo ngitsafa ukubuya ngiyi-1 ngithi mina TK ngicongibeke fele yabo athi mangibeka uzongigayi 5 ngithi mina afele ngizocela la kubomesha athi fele usivaye masifika kabomesha ngene vele mangena ngicela mama kamesha imali mama kamesha thakanayo ngithi mina ngithi okay ngicela uyotshela uTK ngaphandle ukuthi ayikho imali because mina uzofuna ukungidlisa aphuma uTK yalokho ahlanye angafuni ukuhamba and whatsoever okay mama kamesha amnikeze 5 rand ahambe then kwaba ikusasa esikoleni umuntu hlangana nami uyafika kithi makafika ukhomba uNeli uyamkhomba uthi yewena Neli ngicela imali yami nani okay sharp ngithi mina athi ngizokushaya ngithi mina ngiyeke uzongishaya athi ngizosuka ngishaya wena ngithi mina ngishaya yabo ayi alokho afaka isandla ekudleni kwami sharp asiphume lapho afaka isandla futhi kube nalesikhathi ukuthi angithele ngebisi kanti ke mina ngizothatha ibisi ligcwele ngimthele ngalo cale lapho vele ibeef ke hayi umuntu akasasiqinisi yabo shovisi hayi vele khamba isikhathi ahlangana nolwala estradeni vele amshaya ngempama because of ibisi yabo umjide cha ugayi so ugayi washa wina just for into cabanga shuthi ngibika futhi ngikhapha lo ukhapha mina hlangana naye umngani wakhe uSikho uthini uthi naba laba bashaya TK ayivele nayo uzwa ngabangani bakhe vele agijimisa uNeli makagijimisa uNeli afuna ukungishaya empama makangigijimisa vele mina ngibaleke ngiyithi yabo lo asale mina vele athi ngishaye ngithi mina ngishaye yabo angishaye ngempama meceda ngithuke nami ngimthuke back athi usangiphindisela ngithi mina uyabona angishaye vele ngikhuphuke mangikhuphuka vele ngilanda bomalume bami vele kube into on bayamlanda umama kumtshela ukuthi uzomkhuphukisa ya wara then bamkhuphukisa umama wakhe makaqeda ukumkhuphukisa mama mambuza ukuthi ungishayile vele wavuma then bamshaya siphume lapho le ndaba I think eyakudala like njengoba sebazoyivusa manje bazosigudla nakhona bese beligudla ngayo basigudla eziqale ngokuthini nga-uploada ijezi bengifake ijezi lamadanko yabo Antoni indaba yamadanko vele iqinisa ukuthi wadliwe lamadanko mfethu mfethu sho ukuthi okay sharp upload amadanko and ijezi le akuselami vele ngiyavuma okay sharp akuselami
elaka butwakhe so ngivela ijezi kanjani bathi vele uzobona nawo amakhomela like guys kanti makumele ugqoke like him i-brand kumele umnikazi akwazi kanjani manje just do it la akanazi umnikazi wenayi thank you Jordan how ayikhulumi lento le everything sikhuluma ngami ke sharp mina ne ngathi kuhlangana noSikho yabo ngimbuza ukuthi like why akudla abanye abantwana ngento ezingekho yabo mazithi 8 bakudla mina bathi mina ngishaka nelingekho lika what the fuck like lelo shangane liyawondla guys liyaqoka liyageza liyaphasa nesesikolweni like aneke ngincompare nani mina guys to be honest ngijwayele nje amasimba futhi uskilashe nuwes nokunuka Nuki pipi. futhi loyo wayeqala ikuku ngominenhle uminenhle ukuthi undojwabu so thina akasiphapheli angalingi nje kabuyogeza futhi bese kuba uTK uyayiphila nendaba yokuthi yena ubize uLorenzo noShotgun kule event nyana yakhe le engathi shuma kasikho la yabo makumele ababhadale yeso wabaleka So wathena sababhadelanga. ababhadalanga asazi ukuthi ukhuluma ucabanga ngoba kababhadalanga sina escort phala bafethu siphethe abafana baswak ngisebafana bathi 5 nje ukuthi balengise mahala kahle abafana basescott phola ke abafazi nje bajwayelana kumele babone ukuthi like baphaphela bobani like asikho mabaceda ku live ne bakhuluma ukuthi mina ngidliwa amadam ngidliwa ngama first meet up and then mzuzu bekukhona ugela bambiza ngobise besi-close 3 ubudo wakhe uskilashi njengoba bazobona baphela abadla ama-appetite ngakutshela isisakho ukuthi naye awadla ama-appetite azofana nomngani wami anithi bathi mina ngidla ama-appetite nginonisa ama-appetite ngoba uyazi ukuthi Bathi sha ama-appetite ntwana. Bathi uyafaka ntwana. bathi yodla kanje like yabadla ini ngoba uyazi ukuthi kanjani ama-appetite waye kanti angafundisi wakhe sinokujwayela abantu ukuthi mabasukuma nje kunuka inje fike like sajwayelwa abantu abathi afikile engotsheni zabantu ashiya ingotsha zabantu zinuka like ezingotsha yena uyatholakala uyadliwa ayo umuntu ongamazi boys Hali yazombukeli bafethu ziyathatha bafethu bakhala but we still going on. So Nompompi why bethu ngithanda ukuboleka impahla ntanga. awutshele kokuqala mina ngiboleka impahla owami umzali ne like akavumi ingene endlini ngiphethe into yomuntu not unless maybe ngiexplainile umuntu amaziyo bathi mina ngiboleka impahla ngiboleka kuliseli ngivuse ngabolekani kuliseni yena boleka lokho kuqala bekaqoka mina sikhuluma nje mina angihambi noma singabheka ilento i-account yakhe yakudala ubani mantshangase aboleke impahla zami impahla zakaminenhle impahla zakalani impahla zikaneli macethu uzosijwayela igolo elimanzi angalingi angayo nje ukuthi udliwa every ngotsha and uyakhohlwa ukuthi uphathisa abafana idrop une-drop uphathisa abafana ama-drop loyo phola wazi uyathink abantu abayi-4 8 Manje abafana bayitreat ngaphi drop emakaseni kulama clinic kulana. kunama-clinic obvious that's why sinama-clinic eduze kweScott Phola cabanga wena ungajwayele eScott baqeda bathi ngivithikile oh my god Okulama khemkhemo ukuthi thiwa wena uvithikile ntanga. okay guys mina ke bathi breaking na 9 years jabu lokho ne guys breaking na 9 maka angivithikanga Ntanga angivithikanga bathu no break una 9 years. Ntanga yaphuma njani indaba le? inqonda yikho like angazi umuntu vele yakhe wagesa wathi ukulwalwa yena angangitsheli nje wa break na 9 umaqaqela khona osho ukuthi nje bebashaya live ne khona le lesbian then bebahleli nalo abanceka uzothi ikwerekwere shuthi mina manje ikwerekwere nayo ikwerekwere cause umalume wakhe ubabakhe I mean to say Mali ithi uxoxa igender lizama ukuthi uyilesbian akazazi okazazi. uyadliwa udliwa nakhona yena udla ngomuntu hayi kusasa
Sibekile maqodo uzophapha uphaphela abantu abarong Umagaqela ke yena guys. Umntana kithi after 9 umntana kithi umagaqela mara like umsukelile. Umagaqela ngikhula naye ngimshintsha ipampas uzodelela mina usisa komdala kunaye. Umagaqela akakhulumi nix umagaqela yakho nje uhlula ukharalisha creative arts like ukhona umuntu ongafail grade 9 like ufail grade 9 ngayingakhe uhlula ukharalisha isikhosi balu ufela grade 10 guy 3 uyaphika intaka zakhe zisethilini yena ubhizi udrayivana naye bayasebenza umagaqela uyakhohlwa ukuthi uyadla uzero the MC ya so ngumjida odla iphinde edliwe futhi cabanga after 9 ayendunduni naye shuthi uvithikile umfana manje umjida wayelenduni yabisiphela but guys as we go on nearly like ukuphatha kanjani le ndaba yokuthi like wadliwa nge-first meetup cabanga like nge first meetup ukuthi this guy besazana but how do you feel like this guy besazana belicavana vele besicavana like from esikolweni yabo angazi ukhulumani akazi next yena ukuthi vele uguy ngaya kuye hayi ukuthi bekuyi first meetup besazana ngapha alezo bafethu thatha but we still going on so lwa like bafethu okay yip like intombazana ilicava edume ufebe Kaslin yo listen abaye ngobani bafethu yini mfethu yini wakuthi lokani isfebe yo like yini ntanga wakuthanga ngestina beside istina ne istina just understand makasha istina yeyo ewalida right maka yena uneli makashaya istina uyashaya yabona uyalidla iplate ne makashiye udlala iplate baba namathambo ushafuna konke akashi next so maye nguyugele oseyaza kale ekasi vile hayi lo bayamazi unama body count angazi athi ngani akhi double story athenga isigubhu sama ngiyazi ukuthi ngithembeni mina ngidelela ngoba ngiyazi ukuthi trying alezo bafethu but we still going on ziyathatha mbukeli so like how did you guys get to separate as squad sama Harrison miyimbe bengikusquad sama Harrison yeah wava njani like kuvele kwaphelele emoyeni like guys yabo yeah so bese lingasahlangani into ezinjalo noma kumele sihlangane abanye abezi like tengentenge alaba bahamba boyithu laba bengahambi laba isquad sama okay yeah laba mina boyithu angihambi like nabo endaweni yabo like you sihlale sonke bahlala boyithu Yeah. nami ngihlala la ngi1 vele nendoda yami nendoda ntanga but lezo mbukeli we still going on so belithatha isquad sana esama spark sama spark wava njani yeah sasikade bedlelwana number 1 ema sparkles bekungathenjwana ebemanga ama sparkles bese 5 6 besibancane mara yo so beyenzwa lapha so belikhona rotate indoda eyi1 makafele mina yabo mina amadoda abo shema wangichazi so that's why benyenge ngibadlele nakhona futhi benyenge ngibadlele ngoba abankani bami besides kuba abonqesta ulisedi awunqesta ke banalo unangani I know maka naye bebadlela namakuneli bekadla shiye bengishiya bengamuphi bese like yena umanqabuzana nje aqede ashiyo ayiwangabuzane baralezo mbukeli hayi khona abanye abafana lama desire ucabanga ke lapho nama body count engakhe eskimini asakhuluma okuningi eskimini esi1 body count 4 like yo abazithanda jema abazithanda impilo zethu unesimele singasazi uplanta ama body count and hayi ukuthi uplanta 1 uplanta 4 upwards but guys speaking of indaba yokudlelana ukhona abageleli baziyo abadlelwa for ama-savana lamapayipi ama-flavor nje into ezidizi nje bathi bona bomagaqela bathi uminenhle umngani singasho ukuthi bamdlela amadampi ayi-3 amadampi ayi-flying fish cabanga so like intwana like wena ezugela uma udlela i-flying fish uyabufuna mhlawumbe lawo yaburojiwe ukanjani
yabe kurobhile umuntu mhlawumbe kuyahamba kanjani bamrobhile yena uminenhle akekho kwamanje wakekho kwamanje so lina liyamsola kumbe lithu right Mina ngazi. yeah bathe kamama ubeka ba ne-weekend nje ayinyaphi imali ihamba njani ma endaba ye-week yakhe beyigcoka umntana yakhe leshwabukile yini kwava njani nge-week ntanga like i-week le ya bathe ekamama kafilashi lo ngqongqoli lo ngageza onukayo ukuyeshapha sikho lapho le viki leyo kusho ukuthi vele kumele sivayise ujabe and like ikhanda lami yabo so ngithi mngani like yabo ubuhle nakhona notulisele benye ngiboleke ukulisela ngifuna ukumchama mina yini unuka lo mchamo futhi unuka eseklasini yakho ongazi eklasini akungena yena ukuthi ya sekungena yabo so iviki ngithi chomi ubuhle yabo ngithi chomi angiboleke iviki yabo weave like frontal you know ukuthi like ngibukeke nami angiboleke and then uskila uzongitshela ukuthi ivika mamakhe nangani kumama kamabhandi guys yo so umama wakhe nguyo la iweave isuka kuye bese bazothi mina situation yakithi ngiyayazi I know bathi ngivuke emakramsini okay sharp ukuthi sengisamakota guys and ayangondla namakota nangibona nginjenje amakota angibeki so yena lo othi ngivuke emakramsini umama yakhe okay sharp bengasafaka abazali bafaka cause bafaka bethu yabo bazongitshela ukuthi mina umamami hey uyahlula alezo mbukeli izethatha but we still going on so nompompi like why wena bekubiza nompo kahle li pronounce kanjani ntanga nompopi bathi mina ngunompopi so ntwana why besho kanjalo ntanga mina lelo gama lelo like ngizenzele lona because like everywhere I go mama ngicoma yabo but like yabona you see but on point njengodoli ke njengonodoli vele bese bazofanisa nompopi wethu nensha buke bafanisa nemfene chimpanzee ekubeni leyo nto ifana nayo hayi but lezo bafethu zethatha but we still going on so nompopi mfethu like kwahamba like what can okay mana ngibuze kahle ke mfethu yini oyizondayo ngeex yakho uStijo uStijo ya uStijo ntanga yini owayizonda ngaye ya like eyalenza lagcina selehlukene yo asemya eshenye ngikhuluma indaba yabo like ngasho ukuthi like yo bekayiplay wow akakhulanga enough ukuthi bekathi akuthathwe nomuntu oyi-1 that time sathola naye manje yabo ugone so kahle wakufeyibela kahle ya bekafeba yo kakhulu sema so lina guys mali jola li 3 what do you expect from umfana what does you guy bring on the table good sex on the table good sex on the table good sex on the table ntwana wona expected to guy belani mali jola na like yo the personality like guys bonke usiphethe kanjani you know manje nakhona guys yazi mina leyo ukuthi bayasigudla mina iyangistressa nakhona sigudla abantu abangekho ku-level yethu abantu abakhona abagezi bazotshela ukuthi thina sigeze bona bahlulwa yini bangakakwazi ukuhudla thina sahudla and wesiphathi of it ne asale maybe izinto zasemakhaya zifane mara guys esikoleni bayasipha izinto zokugeza thank you like bayasipha anye kuzofika unuka ikhwapha ekuseni ngo-7 o'clock yini bakhona ababuye esikoleni beyagezanga ngibona umuntu ufake ipijama phansi wathi tight wathi ibhruko lesikole uyabona ukuthi yo nisitshela umuntu ukuthi ume kanti yo kanti ngigqoka ama-paint ayi-3 before ngigqoka iy'mpahla ayibo guys ayibo bathi mina nginonisa ama-apetite alezo mbukeli anginonanga ngidundile basho kanjalo so like mfethu Neli wahamba njani mfethu like uze uyehlukane lo male mfethu kwava njani ntaka ukuthi ugayi ne ngiyamthanda namanje ne ukuthi ulalela ngabantu uzwa abathi mele tu switch on ngiyakuthanda like like why mele size sikhulume phambi kwabantu ngiyakuthanda ngicobuye endlini
yekela abantu like abana yo Isamthanda ntanga. like sometimes Samthanda ntanga. Lady guys ngiyabhora ukujola necrush wonke umuntu ngamtshela naye lo ngathi crush wonke umuntu uzoba nezinto phela lento le uthola So into yabe yaphela kanjani like umjito wayibhizi ayiphelanga isaqhubeka ayiqhubeki ne ishabalele nje njengamazolo nje like uzwa ngabantu yena uyafuna ukuthi umngani wami yena uyafuna ukuthi umngani wamavumu ukuthi yena uyahlala nabo girl mara akafuna umngani amahlale nabo guys ikhona into nje like but it's still going on. So guys, what can you say about ubani ophethe Soweto kubona kwen so far like oyibambiliwe like from yeah like anyabuza nje iSoweto asazi maybe bakwazi Scott Paul akunamuntu phela Scott Paul I'm full or not never awula muntu ophethe ntanga kunjalo nje like kuyaphila like abafanyana futhi abona Scott Paul abo mama kahle kahle aba offer flavor ye 15 rand babe mama half scale bafeme kumele yo bafukuze bacela thina amathurandi ngezapu ke uzibiza ngeMC mara kabizwa kwezinye indawo lesi coaster yena as MC yele MC uLorenzo MC wenu ucela ama2 uLorenzo MC ucela ama2 ubanta uzero the MC uMC izinto zaka Lorenzo ulandela amalayini babukeli kwa X bamnika uDMC yena uzero yena loyo bamnika imic bathi waqhaqhazela umuntu athi usabamehla abantu uMC kanjani usabamehla abantu when we MC nge username la finish like yo athi contact utheni event creator or organizer lapho obano kwambuka since samazi sho ukuthi la organize event kuphi eGlen namhlanje basambizile bazomuphi 500 nekama istana lapho ke ishort red bait ayisuka emzimbeni ishort red bait ule short red bait ohlale ngimnqibile shemle akasudile yo ayisuke emzimbeni nepaqapaqa umngani wakho usikhona golden rusile ngoqala lo uthike kubunya upesi sekayaphapha manje usizwa amabhandi akalinge just right Khothane sina 3 RMs guys aphelela abolekisa upheka kuye kokuqala kana nisho nentekeli 1 sale Adidas iphaca sale sefela eyiphi supheka uyithatha aphe nisupheka uyinyapi alinge nje sharp Zambukeli but we still going on. So Lina Makels, what do you say about ama guys umjito mele ebe le pipi elingakanani cause ma engaba le pipi elincane liyathi lijwaba lilifili ma engaba nkulu liyathi nkulu kakhulu mele ibe njani ntanga yeah like kuya ngomuntu ukuthi like performa kanjani umele khona ukufenda abakela abalokhane bathi abanye abantwana abanamapipa amancane ayikho leyo inkingi isemakukhulu dalikudla how uliseni okay sharp it's not about the dick cabanga sho ukuthi bekhona umuntu guy engithola naye vele wasedoti okay sharp look ayilona nayo guy vele uzithandela ukuku ithanda ukuku ayikho umfana uthanda ukuku njalo ya okay sharp bagula kahle hey sho ukuthi guy vele angazi bekuyi cross night May last year bekuyi cross night okay sithi kuye masambe athi hayi andindawo mina ndiya cross night kanti uyazi ukuthi ubheke bani ufuna bani wathini bekathi ufuna ubani ubhiza ukuthi vele uguy athini asibhiza umlomo namakhwapha ngaba ngudelela intwana yethu athini kamakhwapha yena akazizwa yena unuka kuwes ukuthi kufika lo mfana lo ngijola naye makafika athini ayi ngcono ulale ngisiya vele ba heaven bona sengizwe kuseni mina ukuthi how girl vele usimeshe ngimtshela like besikanje mina no girl si close like sitshelana yonke into ngimtshela ukuthi ngiyamthanda lo mfana ngiyamthanda girl why nakuma lawyer sikhohlwanga kuma lawyer ngamshaya before siya lapho usiya guys usiya uthema kaqeda
ukuheva no girl sambuza yabo futhi like bobhekeni like ukugay athi ayintana nama ngicava ukuthi khambeni like bese ngimzwela ukuthi like ubamba ikerese yabo cause umngane wakhe uminenhle like bekajona vele lapha yami athi ugayi ke bekambhebha vala amakhala abheke side bonke abafana basho like bonke abafana basho kanjalo bathi bambhebha bavala amakhala bathatha uzotshela bo TK ukuthi makafuna indaba ngayithi uTK makafuna indaba ngathi so ugela unuka ukuthi yena so kumele bhebhe vala amakhala unuka le ndlela anye kusimele yini ikukuleke liyavala anye kusimele nawe bathatha bazodebate nathi namazinya orange sho ukuthi ke mina no girls bile salwa wangiluma la ithangeni ungilumile ukulumile ntaba so imsunganyoko nasi Aliyazombukeli sasa but we still going on so Nompompi mfethu why abafana behleli bekulwela all the time ngiyawuva njani ntanga ngiyawuva njani oyabu crisscrossile nawe Nix guys like mina ngazi ukuthi why abantu like bangwela yabo izinto ezinjalo like angazi ithini engakabayibona ngemibuzo balo because like angiba entertain qala mina bathi ngihamba ingoja kunangoja like engingayihamba not unless lawa ama desire men phela lezi zama course nights in bangalinge bangifake nokuthi ngidliwa abanabazi bangalinge nje ngomthwele kahle bathi mina account yami ithengeka manje Ntwana bathi yafika 3 100 ntwana ngaba bathi i-body count yami yabona namanje bathi nakhona baza ama body count tot abazi nembobo ubuwes bona bazi babaqeda nina abanye abantu like mina understand if like bathi abanye abantwana banama holes amakhulu kube like babadlile sebayathi banja but abazi mina babhifelana ukuthi ngabashayisana finish in club ngabashayisana ngabamisha kahle balola lokho bonke mina ngazi ke ngiselana amantombazane nje yonke inhlobo nje iyafana khona nabo girl vela abahlala edopsi angazi ukuthi mina bangidwiselana ukuthi ngime kahle bayakhalela umzimba wami asazi bangidwiselani bangigudla vele yiba bayiqalile vele babona ukuthi okay sha so lina mayimpi ngaqaliqalila akula peace sibambana if nakhona uye loyo muntu enza ukuthi nize nilo yabo otherwise sho ukuthi mina ngiyazipostela ukuphi la post so ntwana Nompompi mfethu kwenzakalani ntwana unamaxoloxolo ebusweni like ukulimala yo bekala nomigel sifebe sasesikolpona hayibo uHanifa bebelelani ntaba lesi kaHanifa esiwane sendoda sadlula ebusuku okay sha ndoda nyinyanya ukufa umama uhleza mkhuza lo mara kakuze leyo ngicela nje singayifaki uHanifa alright so lo balo ipain yokuzondwa umuntu ovithile yaqala la so mamgazi wayishare wabese sithi base azijuta ngokuma kahle abe adumbile namadimples emathangeni dubile bathi namadimples but guys there's abafethu but we still going on so bafethu what can you say what's your word of the day to intwana ezilijwayela kabi or lezinye elifungus advisor or loba yini what's your word of the day bafethu uyabona amapipa ashwabene ntwana wena what's your word of the day word of the day bafethu kezani bafethu ne and iyadingeka and like guys if nifuna like ikuku sizonika bafethu Jozi bafethu khona abantwana bayarekisa khona bathengisayo bafethu ne so ngoba khona abasuke sothi bezothengisa Jozi like yabo sizoba contactela bona ukuthi like babagaye cause ayise ku bed bafethu abalitholi laba uyabona from far ukuthi laba abalitholi utswayi salt Nompompi what's your word ntwana mina word of the day guys ngithi ophanza kawi bekanini like nisigxekele phansi egcineni ayeke size sophelela lapha ngithi mina nizibonani phezulu okay sha and inkulumo zabantu zanonisa sijabile nje yibo yabona so yabo inkulumo so niqhubekeni bafethu nasijabulisa thina ngashe and ayithi kufifi ukuthi yazi ukwazi bafuna baphendula bakhombisa ukuthi intwana like abantwana bafuna ifame ngathi kahle anyeke ufuna ifame ungawazi amanzi okugeza anyeke
never bayajwayelana labantwana Hanezo bafethu siyayivala siyayigoqa bafethu imbafethu babjustice bafethu opportunity ngophuma isilwane esilebhera bafethu siqinqi don't forget bafethu to subscribe bafethu you might 10 likes bafethu 10k likes 10k likes sibensiya asibensiya don't bafethu forget to subscribe Danko. and like and Comment. neli end demand ku Facebook comment bafethu ku Facebook untanga yes support ubaptastis bafethu neli Sure. end demand don't forget nayi lento bathi phelile ngicela umkeze lapha usiswakhe wafika la eGoli lala Angidlula lokudlula namhlanje I think uwestern kumanje unesha bathi ngabreaka ngina 9 ucabanga umuntu obreakana 9 guys kabunje kabunje hayi ukuthi ufana nabo liseke okay sure bafethu Ay bafethu might never know kusasa kuyabe ungiwe khona